San Juan Bautista del Perú. Padres Dominicos, siempre arriba. Munasqa wayqikuna panaykuna kay predicación dominicana en los Andes nispa uyariqkuna qatikuqkuna chaskikuychis napaykuynita. Kunami rimarisonchis kay Evangelio de Lucas hatun taqaynin tawa huchuy taqayninkunataqmi 21 15 kama. Imatan kaypi rimapayawanchis wayqikuna panaykuna kay evangelista Lucas. Rimapayawanchismi riki Jesuspa sinagogapi kasqanta chaypin Isaías qillqata ñawincharqan. Ñawinchaspa nirqan riki kunami kay willakuy hunt'akun nuqapi nispa. Chayraykun llaqtamasinkunaqa tapuykurqan pitaq kayri manachu Joseypa churin nispa. Chaymantan Jesús kutichin riki niwankispascha hampi qhaliyachikuy nispa. Imaynatan Cafarnaúm llaqtapi hampimurqanki chaynata ruwallaytaq kay llaqtakipi nispa. Chayraykun paykunaqa Jesusta kay llaqtamasinkunaqa riqsirqanku imaynan kawsasqallanta, imayna kayllanta, ichaqa manan chiqaq kaqta rikurqankuchu Jesuspi. Ichaqa paypaq hina kay llaqtapaq munayninman hina rimasqankuta uyarispa paykunaqa kusikurqanku. Ichaqa chaymanta nillantaq riki profetaqa manan llaqtanpi chaskisqachu. Kay Elías, Eliseos willakuywantaqmi mat'ipayun. Imaynan Elías Israel llaqtapi askha viudakuna kashaqtin haqay Sidón llaqtapi viudaman kachasqa karqan. Chaypin Diospaq munaynin hunt'akurqan. Eliseopas qhaliyachirqan kay Naamán runata, kay Sirio runata. Israel llaqtapi askha kay unquywan kashaqtinku, kay sarna unquywan kashaqtinku. Chayrayku nisunman riki kay Sidón hinallataq kay Siria paykunaqa kay paganokuna, kay mana Diospi iniqkuna o mana chiqaq Diospi iniq llaqta runakuna riki. Ichaqa Israel llaqtaqa Diospi iniq, Diospaq akllasqan, Diospaq munaynin ruwaq, Diospaq khuyasqan, Diospaq saminchasqan llaqta. Chay yuyaywantaqmi paykunaqa umankuta huqarirkurqanku wakin runakuna wakin llaqtakuna k'aminankupaq riki. Ichaqa kay willakuywanmi Jesús nishan imaynan Elías, Eliseo mana Israel llaqtakunamanchu kachasqa karqan, ashwanpas kay chiqnisqa runakunaman kachasqa karqan, ajinata nuqapas hamuni manan Israel llaqtallapaqchu, ashwanpas tiqsimuyuntin runapaq nispa. Chayraykun Diospaq simin hunt'akun paypi, Diospaq willakuynin chay Santa Qillqan llapan hunt'akun paypi tiqsimuyuntinman kachasqa kaspa. Kayta uyarispankun paykunaqa wayqikuna panaykuna anchata kay llaqtamasinkuna phiñakurqanku, sipiytaraq munarqanku, chayraykun pay ayqirikun. Imatan kay yachachiwanchis wayqikuna panaykuna? Mayninpiqa nuqanchis anchata runamasinchiskunata qhawapayanchis, saminchanchis, q'imirinchis, maypachachus nuqanchispaq munayninman, munayninchisman hina ruwaqtinku, munayninchisman hina rimaqtinku. Maypachachus chiqaqta chaninta rimarinku chaytaqmi mayninpiqa qhawarparipunchis, k'amipunchis, chiqnikapunchis. Anchina kawsayninchis wayqikuna panaykuna, mayninpiqa iskay uya ima kapunchis. Chayratu kama imaymanata allinta khuyayta rimarunchis, chaymantataqmi phiñarakapunchis, k'amipunchis, chiqnikapunchis. Chayna wayqikuna panaykuna llaqtanchis allinta purinanta munaspanchisqa, wasinchis allinta purinanta munaspaqa Diosninchispaq munayninman hina chayqa, nuqanchisqa Diospaq siminta uyarinanchis chanillanta. Mana munayninchisman hinallachu wayqikuna panaykuna. Chayrayku wayqikuna panaykuna wasinchispi Diospaq munakuynin kanan. Imaraykuchus Diosqa Jesusqa kachasqa karqan mana Israel llaqtallapaqchu, ashwanpas tiqsimuyuntinpaq. Mayninpiqa llaqtanchis ukhupi qhawanakapunchis, payqa huchayuqmi, payqa mana huchayuqmi, qhawanakuypi kapunchis. Mayninpiqa k'aminakapunchis llaqtapurapi mana yanapanakuy kanchu, khuyapanakuy kanchu. Ichaqa Jesusqa huchayuqpaq mana huchayuqpaqraq, atiyniyuq mana atiyniyuqpaqraq, yachaqpaq mana yachaqpaqraq, qhapaqpaq wakchapaq mana qhapaqpaqraqmi kachasqa. Imaraykuchus llapapaqmi Jesusqa hamun. Chayrayku wayqikuna panaykuna Diosninchispaq siminta chaskiykusunchis tukuy sunqunchiswan imaynan willakuy hina, ama munayninchismanchu. Chayman hinataq runamasinchista qhawarisunchis Diosninchispaq munayninman hina wayqikuna panaykuna. Nuqawanqa huk p'unchay kamaña Diosninchis saminchasunkichis, Diosninchispaq saminchaynin llapaykichispaq wayqikuna panaykuna. Wayna kasiaspa Diosta maskasun, sipas kasiaspa Diosta yuyari, kawsayninchista chuyanchakusun, chayta munasyan.